A-ziaraok e ene. En holl deulfilmoù e lavarer eo atav an den tostañ d'ar gouzañver a gas da benn ar muntr. D'an eil marteze. Ha Padraig na raio ket poan deomp ken. Me eo hêrezh Padraig. Me eo merc'h Padraig ha Sarah Jane. Kaylan! Kaylan! Sarah Jane Mont a raio. Kaylan! Ayla! Kaylan! Mat eo. Mat-tre. Alan. Sarah Jane? Kemer e sac'h. Hihu haer hymrwn am y siaradw. Plastret. Penaos eo da benn? Mañ Mañ ket. Poan vleo, hein? Poan vleo, poan benn kalet. N'eo ket gwir! Gwir on, 'meus aon. Digoret 'peus ar voest ha ne vo ket aes da serriñ. Paotr, ej-diej out. Petra zo? Petra bremañ? Petra bremañ? Emaout o verzañ ar vag. An dra-me hon eus lodennoù e-barzh n'hallez ket. Me ar mero. Kalc'h an ur pezh 'm eus c'hoant. Mais Danil, hor micher eo. Petra 'maomp vont d'ober bremañ? Re a dra d'ober ma c'hot. Mar eo kalet 'm eus bevet. Peus ket netra all 'vidon? Digarezhioù? Digarezhioù? Mezhus e tlefes bezañ. Pejet eo bet ma breur hirie. An holl a oar poa kas outañ. Cher de fek, pebezh bekleue. A gav dit? Un dra ouzon mat-tre. Tormod n'eus ket lazhet Padraig. An hini kablus a c'hell bezañ en hon mesk. Salut. Da rit soñj, skuizh eo. Deuit-tre. Penaos e ya ma dousig koant? Mont a ra mat hon daou. Un haroz bihan eo. Ha te un harozez. Ken kreñv out bet. Sell outañ, da vreur bihan. Ha n'ankoua ket lâret dezhañ penaos e karomp anezhañ. Krediñ 'rez atav e ra an dra a oa d'ober? Ma, n'eo ket tre pezh 'oan o lâr. Emañ o wastañ e vuhez. Ya, mat pe fall ober an dra-se evidout-te. Kompren a rez a-walc'h. Ma vez pledet kablus gant tormod 'blamour din e vo drastus evidon. Ober a rin evit ar gwellañ. Lavarout a rin dezhañ promesa. Bez sur da lâret anezhañ e c'houlomp kulo digantañ. Ober rin. Met ne vije ket gwelloc'h ma lavaran-se memes-hun? Oh, bremañ, Finlay, n'eus abeg ebet e yafemp-ni hon daou. Gwelloc'h din mont kuit. Mamm, gortoz 'ta. Penaos eo bet gant an eil? Mab ar c'hast, evel komz deus un den mut. Yen, chom seven. Dont a rez d'ar gêr? Mont vont betek Glasgow. Ne welet tormod? Oh, ya, n'hallez ket. Ma digarez, mamm, 'mo ket amzer, Kirsty a welin. Ah, dispar. Ma Kirsty vo laouen da welet ac'hanout. Ne oar ket mont o tont. Kontant 'vo 'michañs. Mat 'vo dit bezañ da un amañ? Peoc'h ha sioulder. Un drugar. Tamm 'ta. Kenavo Finlay. Kenavo. Te blec'h 'maint 'vont? Das go. Dont a zo ront da welet Tormod. Oa ket bet lâret dit? Biskoazh 'moa klevet. Penaos n'eus bet un emgav? N'ouzon ket. Perak? Ret eo renkañ se dre bellgomz forzh penaos. Ne vern. Ken vi gwelet, Finlay. Ur wech all. Sioul 'ta, Kailan. Mat e vo. Gant ar babig ivez. Ya. Atav ken diaes eo da grediñ. Ne gave ket din hor bije bet ur babig. Pebezh nozvezh eo bet. Ha pegen skuizhus. Distrujet 'm eus pep tra. Pebezh leue brizh. N'on ket dellezek anezhi. Nag eus ar babig. Dont a ri ma benn, Kaelan. Amañ e vin ganti. Dont a ri en-dro ivez. N'on ket bet atav jentil ganit. Ma digarez. N'eo ket gwall dra. Deomp d'ar gêr. Gortoz ur vunutenn. N'em eus gwelet ac'hanout nemet evel merc'h Padraig, ha ne oan ket evit mont dreist ar pezh oa erruet da Sarah Jane. Met an noz tremenet 'm eus komprenet. Merc'h Sarah Jane out-te. Pebezh lorc'h oa ennon neuze. Heñvel out outi. Hanta, aotrou. Brav eo graet eo? Ma, dre m'on dilabour en un doare ofisiel, 'm eus roet ma ger da Gatie da vont war velo ganti hag an eil. Evit ur redadeg 'mañ-hi o pleustriñ. Nann, ne vo ket mod-se, en ti n'eus den ebet. Gall a reomp mont aze. Pegen drouk on-me. Lezel Katie. Mat e vo gant Aela. Gallout a rit paeron anezhi. Deus 'ta. Deuit-tre. Mont a ra, Mari? Demat. Ha ma, ur babig 'neus bet Sarah Jane. Ur paotrig. Gourc'hemennoù. Mont a ra mat ganto? An daou a zo mat. Pevar c'hilo. Pebezh mare evit dont war an douar, keta? Skuizh out. Taol da bouez. Ur bann-kaf 'po? N'eus ket ezhomm. Tregaset on gant un dra all, Mari. Klevet 'm eus emañ Tormod o vont da lâr 'noa muntret anezhañ. Se pezh zo erruet, Mari? N'eo ket. Evit gwareziñ ac'hanon eo. Ha pa ne vefen ket a-du. Ober a ra se peogwir 'maout o tougen? Pa zeu ar babig e teu kirriegezhioù. Ar muiañ ma c'houzañv, ar muiañ ma santez ar bec'h. Setu soñj Tormod er mare-mañ. An deiz all e oa sur e oa bet unan bennak all er c'hoad. Krediñ a ran ac'hanout. Ne zlefe ket plediñ kablus dre ma n'eo ket, betek ma vo kavet piv 'no graet. Se Alasdair zo vont da glask cheñch e vennozh. Un dra bennak na glot ket en noz-se. Ha diwar-benn Claire. Un dra bennak iskis zo etre Claire ha Donia. Dleet 'vefe dit kaout ar sklav evit ober da labourioù dister. Perak nompas goprañ an duardez, Mari, an hini poa hiraezh dezhi? N'hallfes ket ober gwelloc'h? Ha pa vezo echu gant e labour e c'helli mont war trawal ganti. N'out ket amañ. Kez kuit. Ma n'emaon ket amañ penaos e c'hellfen mont kuit? Atav, amparfal a-walc'h oas-te. Direnket out bet pa 'm eus komzet deus Mari. Oc'h en em c'houlenn a ran perak. Gerd vek. Oh, memes tra. Karout a rez anezhi atav? Ouiez ket petra eo karout. Se a ouezan, met kompren a ran ac'hanout. An duardez a garez. Dougeurus eo gant ar pod all, un eil pabig da zont. Gallout a rafes dont a-benn c'hoazh. Arabat dit bezañ ken sot. Penaos e c'hellfes dont a-benn bremañ? Oc'h ober quoi, Boankin? Demat. Ayla? Mhm. Un dra bennak a-dreuz, Ayla? Katie. Klañv out? N'on ket. O tuniñ 'maon, sed aze. Ur breur 'm eus bremañ. Oh, pegen plijus! Na brav. Met skuizh on. Chom da ziskuizhañ un tamm. Oh, ma digarez, Katie. Emaomp o vont war va c'houarn, disoñjit-moi. N'eo ket da Ayla, n'eo ket ret dit dont ganin. Ro din dek munut, emaon o tont. Sur out? Ma, evel-just. Ur breurig, n'eo ket brav se? Aon poa 'vije bet ar polis. Ma vez diskred gant Yein, ne vo ket pell peurrest an enez da vont d'e heul. Ne oar netra. Marteze. Met mare pe vare e ranko Claire lavaret ar wirionez. Goude-se e paki da begement nag aour. Gwashoc'h eo an duardez memes. Dont a raio a-benn da zizoleiñ. Ne ray ket. Laosk ac'hanon. A-viskoazh 'peus bet fichañs er maouezed, n'eo ket gwir? Ha koulskoude, e vi krouget ganto! Lavaret poa vefe mat an traoù, bezañ pell ne cheñchfe seurt. Strivoù peus graet marte? Eh, piv te? Sioul 'ta den. Komz a rin un tamm gant Yain. Goût a rez pegen kalet eo bet ar sunioù diwezhañ evidon? Ezhomm 'moa ac'hanout. Diouer 'moa diouzhit. Yain, ne ouien ket oas da zont amañ. Perak 'poa ket anzavet? Perak 'toa ket echuet hon darempred a-raok mont? Klasket 'moa. O vougañ ac'hanon e oas. Lâret 'poa e karez ac'hanon. Prenet 'peus un ti. Re yaouank on evit en em staliañ. Ha me ivez. Studierez on bremañ, Yain. C'hoant 'm eus ober pezh a fell din ivez. Gra pezh 'teus c'hoant neuze. Ha kemer plijadur gant da genseurted. Salud dit. Gourc'hemennoù. Azez 'ta. Degaset 'm eus levrioù ha dilhad. Ranket 'm eus laosker anezho en antre. Tomm eo amañ, n'eo ket? Penaos eo Mari hag Anna? Anna a ya mat. Met Mari 'm eus aon zo strafuilhet abalamour dit. Petra c'hoarvez, Tormod? Lavar din. Laosk an dra-se a laz-der. Ne c'hellan ket. Abalamour da Vari eo e komzan dit. Un dibab fall a rez. A-du out-te ivez war an dra-se? Ya. Eürus on o klevet an dra-se. A-bouez-bras eo e vefe a-du an eil gant egile. N'emaout ket o vont d'ober an dra-se. Ur gudenn zo. An devezh el lez-varn zo o vezañ renket gant ma alvokad. Plediñ ar gablusted a rankan. Tormod, muntret 'peus anezhañ? 'Meus ket. Vel m'emañ stad an traoù er mare-mañ, ne dalvez tra ebet. Ya ket mat ganit. Me an hini 'noa divizet bannañ ar c'horf er mor. Kompren 'rez? Bremañ 'm eus ket a joaz ken. Pegeit c'hoazh? N'eo ket aon ivez. N'eo ket aon. Ur goulenn am eus evidout. An diforc'hioù etre an dud, eus pelec'h e teuont? Genetek eo pe levezonet gant endro an dud? Ma'z eo genetek, lavar din perak omp ken disheñvel. Speredek ha kreñv on, ha te zo sot ha gwan. Jelvig Nemet un euzhvil Ha te, ur muntrer a liver geier. N'omp ket ken disheñvel. Un dra bennak a zo koulskoude. Mat out bet atav evit neuial. Soñj 'peus pa oa troet ar vag war e genoù? Ur foto a oa en ti kozh ganeomp. Devezh ar genstrivadeg neuial. Soñj 'peus? Trec'h oas bet. Dihun 'ta paotr. Ma pije ar foto. Ha ma pefe soñj eus an amzer gwechall pa oas bet trec'h warnon. Marteze ez afen kuit. Prometiñ 'rez din e kuit. N'eo nemet ur mennozh. Ma pije unan all gwelloc'h. Emaout o klask c'hoari ar paotr kre. Met n'out ket. Selaou ac'hanon. Netra da welet gant kreñv pe get. N'am eus dibab all ebet. Ouzhpenn-se ar gablusted a bledin. Evel-se 'm eus kendrec'het Mari da harpañ ac'hanon. Sur 'oac'h ne vo barner ebet en o c'hoant lakaat ur vaouez dougerez hanter-vadaouet er prizon. Gav ket dit? Kompren a rez pezh a fell din lâret? Trugarez, komz a rimp asambles ur wech all. Klevet 'm eus e vo tormod o plediñ kablus evit muntr Padraig. Penaos eo eñ? Imoret mat eo. O vont da blediñ kablus evit un dra n'eus ket graet evit gwareziñ Mari. Plijet oc'h neuze. Alastair, n'am eus ket lakaet anezhañ d'ober an dra. Gouzout a ran. Start eo neuze eta. N'eo ket Mari 'noa graet. Oc'h ober goap emaoc'h. Piv eo neuze? Mari zo sur e oa unan bennak all er c'hoad en noz-se. Forzh piv oa aze eo an den-se 'noa graet. Fe gav deoc'h e cheñcho tormod e soñj? Raio ket. Sur eo emañ o vont d'ober ar pezh zo dleet. Hag hervez ar pezh a ouiomp eo gwir, moarvat. Ne rit ket forzh, c'hwi. Met ret eo din mont d'ar gêr a lavar da Vari. Ha frailhañ he c'halon. Un dra bennak 'm eus da lavaret deoc'h. Met pas amañ. Derc'hel a rez an taol. An hent zo digompez. Ah, gortoz ur vunutenn. Ankounac'het 'm eus un dra. Petra zo? Penn disoñj on hiziv. Sañset oan kejañ ouzh Mari. Oh, egaset e vo, gav dit? Sur, egaset vo. Un SMS neuze. Trec'h e vin warnout c'hoazh. Mari, laoskit hoc'h hemenn goude ar bip. Mari, komzet 'm eus gant Claire, ar gwir oa ganit, unan bennak all a oa. Donil. Galv ac'hanon raktal ha chom pell diouzh Donil. Emaon o vont d'ar gêr. neuze? Pell zo 'moa ket da welet. Sañset 'poa da vont. Ne oa nemet ur mennozh. Perak n'ez ket kuit? Penaos e ouifen 'ta? Ar wech kentañ din. Ma, forzh petra 'vijen. Ha ta trec'h 'vin un neuze memestra. Oh, paourkaezh paotr. Trec'h ar meur. Trec'h 'vin! N'on met ur mañch-gevier! Truez am eus evidout. Truez! Ouiez ket petra eo an druez. Ho pesteil oas pa oas bev, hag ho pesteil out bremañ c'hoazh. Da pegement 'peus bet, hag e lâran dit an hevelep tra a rafen en-dro. Truez! Ata, truez bak-hat! Ma digarez. Mat eo. Preskibil. Fin, sañset oan da gejañ ouzh Ayla. Ma digarez. N'emañ ket amañ. Oh, ata, mont vont. Penn-peul. Klevet he deus kement ger. Un dra dreuz? N'eus ket. N'eus ket. Petra emañ oc'h ober amañ en ti? Dalc'het un alc'hwez. C'hoant ma gwelet en-dro. Drol e pefe stoket outi, n'eo ket 'ta? Un doare eñvorenn, se eo? Ya. An envorenn. Pe po banne geni? N'on ket. Ah, merci. C'hoant 'mefe komz ganit. N'eus nemedout da gompren ac'hann. Ur wech all. Prez zo warnon. Arzni! Gouzout a oar! Petra zo a-dreuz, Marie? Lardi! Te an hini oa er c'hoad en noz-se. Oas ket? Tenez.